Bydd y cyflwyniad hwn yn rhoi trosolwg o sut I roi cynllun morol cenedlaethol Cymru ar waith. Ar 12 Tachwedd 2009, daeth deddf y môr a mynediad i'r arfordir I rym gan roi sylfaen statudol I system seiliedig ar gynllun ar gyfer rheoli dyfroedd arfordirol a morol yn y Deyrnas Unedig, gan fod cynllun morol cenedlaethol Cymru bellach ar waith rhaid I awdurdodau cyhoeddus perthnasol ei ystyried wrth iddynt wneud eu penderfyniadau. Felly, sut mae'r cynllun yn cael effaith? Dan adran 58.1 deddf y môr a mynediad i'r arfordir, rhaid I awdurdodau cyhoeddus wneud unrhyw benderfyniad awdurdodi neu arfodi yn unol â'r dogfennau polisi morol priodol, oni bai bod ystyriaethau perthnasol yn nodi'n wahanol. Adran 58.2 Gall awdurdodau cyhoeddus wneud penderfyniadau awdurdodi yn groes i'r dogfennau polisi morol priodol, ond rhaid iddynt nodi eu rhesymau dros wneud hynny. Adran 58.3 Hefyd, rhaid I awdurdodau cyhoeddus ystyried y dogfennau polisi morol priodol wrth wneud unrhyw benderfyniad sy'n ymwneud ag unrhyw swyddogaeth a all effeithio ar ardal forol y Deyrnas Unedig, hyd yn oed os nad yw'n benderfyniadau awdurdodi. Mae'r cynllun ynghyd â datganiad polisi morol y Deyrnas Unedig yn ddogfennau polisi morol priodol. Gall rhai sefydliadau fod a chyfrifoldebau adran 58.1 ac adran 58.3. Yn bwysig, gall cyrff cyhoeddus a chanddynt gyfrifoldebau ymhell o'r ardal forol gael effaith ar yr ardal forol, a gall yr ardal forol effeithio arnynt hwy. Felly, rhaid I bob awdurdod cyhoeddus perthnasol fod yn ymwybodol o gynllun morol cenedlaethol Cymru a datganiad polisi morol y Deyrnas Unedig a chydymffurfio a gyfynion adran 58 deddf y môr a mynediad i'r arfordir. Felly, pwy fydd yn defnyddio'r cynllun? Mae'r cynllun yn cynnig cymorth polisi a chyfeiriad ar gyfer penderfyniadau sydd ar potensial I effeithio ar yr ardal forol, y dylai ymgeiswyr ac awdurdodau cyhoeddus perthnasol a chanddynt rôl benderfynu ei ddefnyddio wrth atblygu cynigion ac ystyried awdurdodi. Ymhellach, dylai gael ei ddefnyddio gan awdurdodau cyhoeddus perthnasol I wneud penderfyniadau nad ydynt yn benderfyniadau awdurdodi neu arfodi sydd ar potensial I effeithio ar ardal y cynllun. Yn arbennig, dylai unrhyw benderfyniad a chanddo'r potensial I effeithio ar ardal y cynllun gael ei wneud yn unol â'r cynllun yn cynnwys penderfyniadau yn ymwneud â gweithgareddau ar y tir. Oes gan y penderfyniad y potensial hefyd I effeithio ar ardal cynllun morol arall yna dylid I wneud yn unol â'r cynllun neu cynlluniau morol ar gyfer yr ardal honno neu mewn perthynas â hwy. Mae'n ofynnol I ystod o bartion cymryd camau I sicrhau bod y cynllun yn cael ei weithredu'n effeithiol yn cynnwys datblygwyr, awdurdodau cyhoeddus a defnyddwyr eraill. Mae rolau a chyfrifoldebau allweddol ar gyfer datblygwyr yn cynnwys ymgysylltu'n gynnar gyda'r handeiliad perthnasol a gweithredu'r polisiau yn y cynllun I siapio'r datblygiad. Hi'r rhestr lawn o rolau a chyfrifoldebau allweddol datblygwyr ar dudalen 7 y cynllun. Mae awdurdodau cyhoeddus perthnasol yn gyfrifol am asesu os yw cynigion yn cyd-fynd â'r cynllun wrth wneud penderfyniadau cynllunio, polisi, awdurdodi a gyrfodi. Unwaith eto, ceir rhestr lawn o rolau a chyfrifoldebau allweddol awdurdodau cyhoeddus perthnasol yn y cynllun ar dudalen 8. Er mwyn helpu awdurdodau cyhoeddus perthnasol I ddeall I rôl o ran cymhwyso'r cynllun at eu proses benderfynu ym mis Awst 2018, fe wnaethon sefydlu'r grŵp penderfynwyr cynllun morol cysylltwch â thîm cynllunio morol Llywodraeth Gymru I gael mwy o wybodaeth. Rydym yn parhau I datblygu amrywiaeth o ddefnyddio I gefnogi'r broses benderfynu. Yn cynnwys canllawiau, enghreifftiau achosion, tystiolaeth a ffordd mapio rhyngweithiol, mae adroddiad llywodraethu wrthi'n cael ei llunio. Pan fydd ar gael, bydd modd ei ddefnyddio fel dogfen gyfeirio I weld pa sefydliadau sydd â swyddogaethau morol I blant maent yn gweithredu. Mae deddf y môr a mynediad i'r arfordir yn nodi awdurdodau cyhoeddus perthnasol a'r gwahanol fathau y benderfyniadau y gall y cyrff hyn i'w wneud. Mae awdurdodau cyhoeddi perthnasol sy'n gwneud penderfyniadau awdurdodi a gorfodi yng Nghymru dan adran 58.1 deddf y môr a mynediad i'r arfordir yn cynnwys rhai o'r sefydliadau a restru ar y sgrin.
Mae'r sleid hwn yn nodi enghreifftiau rai o'r benderfyniadau gaiff eu ystyried dan adran 58 Deddf y Môr a Mynediad i'r Arfordir. Mae penderfyniadau adran 58.1 yn haws eu pennu ac maent yn cwpasu gweithgareddau fel trwyddedau morol, awdurdodau cynllunio, chmynion caniatau, datblygu awdurdodau allion neu gronni neu dynnu dŵr. Cer enghreifftiau eraill ar y sleid. Mae adran 58.3 yn golygu bod yn rhaid i awdurdodau cyhoeddus roi ystyriaeth hefyd i dogfennau'r polisi morol priodol wrth wneud penderfyniadau hyn. Mesurau rheoli, er enghraifft, newid dibenion angori mewn harbyrau. Rheolaeth strategol ar adnoddau morol, er enghraifft newid terfyn tunelliad a gregau, rhestru'r rhai eraill ar y sleid hefyd. Rydyn ni wrth i'n llunio adroddiad sy'n mapio penderfyniadau a wneir gan awdurdodau cyhoeddus perthnosol yn ardal Cynllun Morol Cymru. Bydd yn gael ei gyhoeddi'n ddiwedd 2020 a gall helpu awdurdodau cyhoeddus perthnosol i ddeall mwy am y mathau o benderfyniadau mae angen eu gwneud yn unol ar Cynllun Morol. Dylai lefel y manylder sy'n angenrheidiol i ddangos cydymffurfiaeth fod yn gymesur â graddfa prosiect a risgiau a'r effeithiau posibl yn unol â pholisi gen 02. Yn yr un modd, dylai lefel yr asesu a'r ymgysylltu ar unrhyw brosiect fod yn gymesur â graddfau ac effaith posibl y brosiect ac yn unol ag unrhyw ofynion perthnosol o ran asesu'r prosiect. At ddibynion ymarferol, efallai bydd awdurdodau perthnosol yn ystyried ei bod yn briodol categreiddio cynigion a'r fandiau er mwyn lliwio dealltwriaeth o lefel y manylder sy'n debygol o fod yn ofynnol wrth linio cynigion a gwneud penderfyniadau. Ceir tri chategori o cynigion er mwyn deall sut i gymhwyso'r polisiau cynllun yn ymarferol, er enghraifft mewn perthynas a thrwyddedu morol. Mae'r ddelwedd ar sgrin sy'n deillio o dudalen 11 y cynllun, gweithgareddau band 1 yw gweithgareddau risg isel, lle mae'n debygol na fydd angen i wneud nemor ddim dystiolaeth ychwanegol i ddangos cydymffurfiaeth ar gynllun. Gweithgareddau band 2 yw gweithgareddau risg gynnolig. Mae'n debygol y bydd angen cael rhywfaint o dystiolaeth i ddangos cydymffurfiaeth ar cynllun. Bydd lefel y dystiolaeth sy'n ofynnol yn seiliedig ar lefel y risg sysylltiedig ar y prosiect. Gweithgareddau band 3 yw gweithgareddau risg uwch yn cynnwys prosiectau lle bydd yn ofynnol dilyn prosesau ffurfiol i asesu prosiect. Mae'n debygol y bydd angen lefel uwch o dystiolaeth i ddangos cydymffurfiaeth ar cynllun. Dylai cynigion sy'n disgyn i fandiau 2 a 3 gynnwys datganiad clir yn nodi parau o bolisiau cynllun sy'n berthnasol i baraddau mae'r cynnig yn cydymffurfio ar polisiau hyn a sut mae'r cynnig yn cyfrannu at weledigaeth ac amcanion cyffredinol y cynllun. Mae'r cynllun yn cynnwys polisiau trawsbynciol cyffredinol a pholisiau sector benodol. Mae polisiau sector benodol yn gweithredu'n ochr yn ochr ar polisiau cyffredinol ac mae'n sy'n ymwneud â gweithgareddau penodol. Dyl i troi ar y waith y polisiau cyffredinol a'r polisiau sector, oni bai y bydd naratif polisi cysylltiedig neu ddogfennau cynllunio atodol yn nodi fel arall. Mae'r cynllun yn cyflwyno set integredig o amcanion a pholisiau ar gyfer datblygiad cynlyniadwy ardal y cynllun ac oherwydd ni ddylid ystyriaeth neu weithredu unrhyw amcan, polisi neu destun atodol ar ben ei hun. Os bydd polisi yn nodi'r yn y cynllun yn gwrdaro i unrhyw raddau ac unrhyw datganiad neu wybodaeth arall yn y cynllun, rhaid datrys y gwrdaro hwnnw erbydd y polisi. Llygeir y potensial i gael gwrdaro rhwng polisi y cynllun, dylid gwneud penderfyniad fesul achos er mwyn cefnogi cyflawniad amcanion y cynllun yn y ffordd orau. Mae tabl 2 ar dudalen 9. Y cynllun yn cyflwyno trosolwg o'r broses ar gyfer datblygu ac awdurdodau cynigion sy'n berthnasol i'r cynllun. Rydym wedi llunio arweiniad cyflawni i ategu Cynllun Morol Cenedlaethol Cymru. Mae cynnig mwy am y fanylion am bolisi ar cynllun er mwyn helpu sicrhau y cant ei roi ar waith mewn modd effeithiol a chyson ac nid yw'n cyflwyno polisi cynllunio newydd. Mae'r arweiniad hwn yn mynd law yn law a thystiolaeth cynllawiau a pholisiau anstatudol eraill sy'n ymwneud â'r cynllun i gyfnogi cynllunio morol yng Nghymru, a bydd yn cael ei ddiweddaru o dro i dro. Cyhoeddwyd fersiwn gyntaf yr arweiniad cyflawni ym mis Mehefin 2020.
Dylid darllen yr arweiniad hwn ochr yn ochr a Chynllun Morol Cenedlaethol Cymru. Pan fydd yna yn sicrwydd ynglyn â gofynion neu ddulliau gweithredu Cynllun Morol Cenedlaethol Cymru neu unrhyw un o'r boeddysiau, dylid penderfynwyr gyfeirio at Gynllun Morol Cenedlaethol Cymru i gadarnhau bwriad a geiriau terfynol y bolisi ynghyd testun y cynllun cyfredinol. Mae'r adran rhagolweiniol yn ymdrin â fferth Thai sy'n berthnasol i bob cynnig, penderfyniad neu bolisi, ceir adrannau'n sôn am rôl awdurdodau cyhoeddus perthnasol, gwybodaeth am baratoi cygnigion, a sut i gweithredu polisiau cynllun a'r derminoleg a ddefnyddwyr trwy gydol y cynllun a'r arweiniad cyflawni. Ceir penod yn ymwneud â pholisiau cyffredinol a phenod yn ymwneud â pholisiau sector, ymdrinir a phob polisi yn ei dro a cheir cynllawiau'r penodol sy'n berthnasol i'r maes polisi hwnnw. Yn gynnwys pethau i'w hystyried wrth baratoi a phenderfyniau gynigion. Ar diwedd, ceir geirfa sy'n cynnwys rhestr o ddiffiniadau ar gyfer termau a ddefnyddir yn y cynllun morol a'r arweiniad cyflawni. Mae'r arweiniad cyflawni yn nodi'n glir gell dylid ei darllen ar y cyd a'r cynllun ac nad yw'n cyflwynio unrhyw bolisi newydd. Beth am gael golwg fanylach ar rai y benodau? Mae'r benod rhagarweiniol yn yr ystyried broses ymgeisio ar gyfer datblygiad a phenderfynu ar gynigion a cheir diagramau o'r broses. Ar y sleid, ceir enghraifft yn dangos dull o sgriniau polisia, yn lle dangos proses diluniannol ar gyfer adolygu a phennu polisiau sy'n berthnasol i gynigion a diystyru polisiau nad ydynt yn berthnasol. Hefyd, mae'n ystyried y defnydd o gymesuredd yn y broses hon, gan nodi y dylid rhoi dull cymesur ar waith wrth benderfynu ar y dystiolaeth y dylid ei chylwyno ar gyfer polisiau unigol mewn perthynas a phenderfyniad penodol ynghyd ag ystyried graddfa cynnig, sut fath o gynnig ydyw a lleoliad y gynnig, yn ogystal â lefel y risg. Ceir adran yn ymwneud â therminoleg sy'n sôn yn fanwl am yr hierarchaeth benderfyniad o osgoi lleihau lliniaru, lle cynigir ddiffiniad o bob un o'r termau hyn ac enghraifftiau o bob un. Wrth gweithredu'r hierarchaeth, dylai'r canolbwynt fod ar ddihysbyddu posibiliadau un lefel cyn symud ymlaen at ystyried y lefel nesaf. Dylai'r cynigion geisio y gymdrin ac unrhyw effeithiau niweidiol a nodi'r trwy yn gyntaf ystyried mesurau osgoi. Dim ond ar ôl dangos nad yw'r cam osgoi yn bosibl neu'n ddwbl ddigonol y dylid symud ymlaen trwy'r hierarchaeth at y mesurau lleihau ac yna'r mesurau lliniaru. Yn yr adran hon, mae'r arweiniad cyflawni hefyd yn trafod termau perthnasol eraill yn fwy fanwl, yn cynnwys y cynlynol, effeithiau niweidiol sylweddol, ystyrir hyn ar wahân mewn cyd-destun polisi cyffredinol ac yna mewn cyd-destun polisi sector, cyflwyno achos clir ac argyhoeddiadol ar gyfer bwrw ymlaen dan polisi o beth mae hynny'n eilygu o ran yr hyn y byddem yn disgwyl i ymgeiswyr ei gynnwys gydag unrhyw gyfynhad yr fath. Ymgylchiadau eithriadol yn ymwneud â'r polisiau diogelu sector gan sôn am yr hyn y fyddai'n cael ei ystyried yn ymgylchiadau eithriadol asesu'r effaith ar ddefnydd presennol, ystyriaethau cymdeithasol, economaidd ac ymgylcheddol a ddarparu'r rhestr ar gyfer ymgeiswyr a phenderfynwyr o'r hyn y dylid i gynnwys mewn unrhyw ystyriaeth o'r fath. Polisiau a nogir, lle mae polisiau'n cynnwys anogaeth ar gyfer cynigion a allgyfrannu mewn modd cadarnhaol ar gyfer amcanion sectorau ac amcanion Chynllun Morol Cenedlaethol Cymru perthnasol neu ar gyfer cynigion sy'n cynnwys agwedd o welliant. Mae'r arweiniad yn nodi'n fanylach ar hyn y fyddai'n ddisgwyliedig dan yr agwedd hon ar bolisi a ble gallai ddod ar waith. A dadleoli, mae'r arweiniad yn trafod ble daw hyn ar waith a'r ystyriaethau a fydd yn berthnasol iddo, yn cynnwys dulliau posibl o'i ysgoi, lleihau neu liniaru effeithiau dadleol. Ymdrinir a phob polisi cyffredinol yn ei dro, ar gyfer y polisiau cyffredinol, rhennir y cynllawiau ddwy ran, cyd-destun y polisi a chynllawiau cyffredinol a cyngor i gymgeiswyr a phenderfynwyr. Mae'r adran ar gyd-destun y polisi a chynllawiau'r cyffredinol yn nodi pwy yw'r rheoleiddwyr perthnasol neu sefydliadau eraill
a hefyd cyfeirir at ddeddfwriaethau perthnosol eraill. Enghraifft ar y sleid, polisi asedu hanesol SOC 5 cyfeirir at ddeddfwriaethau fel y ddeddf diogelong ddryllau a ddeddf yr amgylchedd hanesyddol Cymru, ac ar gyfer cyrff perthnosol eraill nodau'r rolau cadw a chymisiwn brenhinol henebion Cymru, gan gyfeirio at eu rolau a'u cyfrifoldebol drosedau hanesyddol yn ardal Forol Cymru. Yr adran cyngor i ymgeiswyr a phenderfynwyr, mae'r arweiniad yn ymdrin ag ystyriaethau polisi benodol unigol a gall ymgeiswyr feddwl amdanynt a'u cynnwys yn hyg cynnig. Yn ogystal â phethau y gall awdurdodau cyhoeddus perthnasol eu ystyried wrth iddynt wneud eu penderfyniadau pan fo'r polisi'r hwn yn ystyriaeth. Enghraifft ar y sleid, polisi SCI dim un, gwneud penderfyniadau ar sail risg. Mae cyflwyno cyngor penodol yn ymwneud â rheoli addasol gan restru'r ystyriaethau hanfodol a phwysig ar gyfer ymgeiswyr a phenderfynwyr wrth baratoi neu benderfynu ar gynigion ar ddylai gynnwys rhyw ffurf ar rheoli addasol, pethau fel nodi trothwyon, rhybuddio cynnar a bwyd yn ôl i benderfyniadau'n dyfodol. Yn yr un modd, ar benod ar bolisiau cyffredinol, mae'r benod ar bolisiau sector yn ystyried pob sector yn ei dro, gan ystyried y polisiau cefnogi a diogelu ar gyfer bob sector ar wahân. Polisi cefnogi. Unwaith eto, mae gan bob polisi adran o'r enw cyd-destun y polisi a chynllawiau cyffredinol ac adran lle ceir chynllawiau polisi benodol a'r ymgeiswyr a phenderfynwyr. Enghraifft ar y sleid, sector a gregau. Yn yr adran cyd-destun y polisi a chynllawiau cyffredinol, nodi'r ble mae'r polisi'n berthnasol ac os yw hynny yn ardal y glannau neu ardal y môr mawr o fewn ardal y cynllun neu'r ddau. Hefyd, ceir rhestr o awdurdodau cyhoeddus perthnasol ar gyfer y sector hwn, ac yna ceir diffiniadau o unrhyw dermau sector benodol a ddefnyddir yn y cynllun neu arweiniad. Ar gyfer agregau, mae hyn yn cynnwys diffiniadau ar gyfer adnodd, cronfa a thunelledd sy'n cael ei gario drosodd. Yn ogystal, mae'r rhan hon o'r arweiniad yn cyfeirio at ddeddfwriaethau perthnasol eraill ar gyfer y sector ynghyd ag unrhyw drwyddedau neu awdurdodiau sy'n ofynnol ar gyfer gwahanol weithgareddau o fewn y sector. Yna, mae gan bob sector adran o'r enw cyngor i ymgeiswyr a phenderfynwyr. Mae'r adran hon yn cynnwys manylion am yr effeithiau tebygol sy'n gysylltiedig â gweithgareddau sector hwnnw a chyfeirir at y polisiau cyffredinol sy'n debygol o fod yn berthnasol i geisiadau a wneir gan y sector. Yna, nodi'r ystyriaethau sector benodol gan chyngor gwahanol ar gyfer ymgeiswyr a phenderfynwyr. Enghraifft ar y sleid a gregau, cyngor ynghylch symudiadau trafnidiaeth, cyfyngiadau oherwydd y llanw a gyfynion datblygu lleol. Polisiau diogelu sectorau. Mae adran hon wedi ei drefnu yn debyg i adrannau eraill sy'n ymwneud â pholisiau. Mae'n nodi ble mae'r polisi yn berthnasol ac ymha amgylchiadau. Yna, nodi'r termau neu ddiffiniadau sy'n ymwneud yn benodol ar sector, wedyn ar sail cymhlethdodau'r sector unigol a'r perthnasoedd tebygol gyda gweithgareddau sector eraill a'r potensiol i gael effaith. Mae nodi'n ystyriaethau sector benodol a chynllawiau'n ymwneud â diogelu pob sector. Dyma'r ddiwedd y cyflwyniad ar weithredu'r cynllun. Gallwch weld cyflwyniadau pellach ar gynllunio morol ar gyfer Cymru, sy'n cynnwys rhain ymwneud ag ardaloedd adnoddau ac ardaloedd adnoddau strategol y porthol cynllunio morol, monitro ac adrodd a Trosolwg o gynllunio morol. Ac yn olaf, mae'r sleid hwn yn cynnig Trosolwg lefel uchel i chi adnoddau sydd ar gael i'ch helpu i ddeall y cynllun a'i roi ar waith yn ogystal â manylion cyswllt ar gyfer y tîm.